Okay. Ziyure nje ezimbini qha. Zizawukhawuleza zidlule inyamezela nje kancinci. Bendicinga ntoni mani kwaqala? Ngendingabhejanga kwaqala jonga ngoku. Ndikwideyithi nenkuntsela esithunzela endandisiphepha okokoko ndaza kweli cala. Thiza lo mntana ingathi ziimpundu zencakho eqalenxuni. Ingathi yindoda noba yindoda lona. Abantu xa bendibona bazawuthini? Bazawuthini xa ndibona ndihleli nale nkuntsela inje? Apha kule fowuni mani heyi akamhle umamakhe ugabhisa amehlo. Eyi sendibulela kwale nto ungekho bantwana apha kule paka kuba baza kubhubha kakubi ebusuku nje ngobeka iliso kwezi ntsula zencakho ndizijongileyo. Ingathi azisapheli nezi yure nokukutya kundini. Le uyafuna ndikutyise esi strawberry kodwa ngokujonga kwam andiqondi mani uyafuna ndiyenze loo nto. Thiza esi strawberry sawutyiwa yinto enje. Oshi zinikezane ngawe ndityise loo bheri. Yo ayixolo sisi wam andizokwazi. Hayi maziyathini? Donga mani utshayilaza. Yo Julie, weyijonga ingulast number. Uyafuna? Hayi jonga mani sivoyise. Ndibize Sifiji Ngoba kuba elo gama lichaza ubuhle bam. okay. Masihambe sikwenza uthando phaa endlini yakho. Intoni? Masiye kuwe. Qala nje ucula wami umculo uyakhula bro wenze njani kuyabuzwa ngintwa ndiyo nkunkuma ebusuku kwandala ndiyabhala sami intshaba sancama sendine fans ndiyathandwa kumnisi isiqaso namanzi niyanchaza kanjani bathi ndiyacula ke Charlie khuphe myoli ngomlomo zikhanyile nenjongo anzonga zenze impasamo but ningatyafi bahlobo sandiculele kokoko ndisisibone kwaucima